رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله. رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. إنك أنت العليم الحكيم. Так, فقه السيرة, юшур вай حادثة الفيل тӀекхаьчча вай, المبحث الثاني، حادثة الفيل. То есть фил, слон ду, хьадиса цхьа событие ю, слон связанный событие хилларг. في عهد عبد المطلب ابن هاشم جد النبي عليه الصلاة والسلام وقعت حادثة الفيل. Ӏабдул-МутӀалиб волчу хенахь, элчан деда ву иза, хьадисатул фил, то есть слонций связанный цхьа событие хиллера боху. التي تزامنت مع العام الذي ولد فيه الرسول المصطفى عليه الصلاة والسلام. И хан царна цхьаьна еанера иза, и шар царна элча, алейхиссалату вассалам, шен чохь вина волу шераш цхьаьна еана хан ю и боху. وخلاصة القصة. Иза къисса тӀехь цхьа коьрта хӀума боху ду-кх иза. أن أبرهة الحبشي, хӀун цӀе ю, даккха хьабаши ву иза, نائب ملك الحبشة في اليمن, Йеменехь, Эфиопи паччахьийн наиб хилла ву, то есть, как бы, цуьнан белхало ву-кх, цуьнан заместитель волуш санна, именно хӀокхахь дӀахӀоттийна цуьнан белхало ву-кх. لما رأى العرب, цунна гинчу хенахь, تتوافد على البيت في مكة, Ӏарбаша богӀуш буй иза Маккахь долуш долу цӀено чу, то есть хьаьжца циге нах гуллуш, юха-юха оьхуш гина цунна, وتحجه كل عام. ТӀаккха цуьнан, то есть, тӀаккха иза хӀора шарахь цига хьаж деш, и Ӏарбаш богӀуш гича, بنى كنيسة كبيرة بصنعاء. Цо цхьа церковь тайпа цхьа хӀума йинера, йоккха йолуш СанӀа бохучу меттехь. وأسماها القليس. وأسماها القليس. ТӀаккха цо цуьнан цӀе тиллинера Къулайс аьлла. وأراد أن يصرف العرب إلى الحج إليها. ТӀаккха Ӏарбаша хьаж дечу хенахь цу тӀе берзо лаьаш вара и боху. بدلا من البيت الحرام بمكة. Важа Ӏаддитина Маккахь долу Байтул-Хьарама хьаж цӀа Ӏаддитина. فسمع بذلك رجل من بني كنانة فسار إليها. ТӀаккха Бану Кинана бохучу цхьа накъостана хезира и гӀуллакх, иштта и хӀума дина цо, и лаьаш вуй иза. ТӀаккха иза и ваханера-кх, и Къулайс йоцчу ваханера боху. ودخلها ليلا. Буьйсанна цу чу ваьлла, ولطخ جدرانها بالعذرة. Цо тӀехьийкхира цуьнан пенаш тӀе боьгӀал. Ӏазира, арахь чу хуьлуш йолу боьгӀал и хьийкхира цо боху. فلما علم أبرهة بذلك غضب. Абрахьан и хиъчу хенахь дог даьттӀера цуьнан, وقرر أن يهدم الكعبة или أن يهدم الكعبة. Цунна лиира КаӀба йогӀо лиира цунна боху. Решить дира цо. وسار بنفسه, ша дӀавахара иза, يقود جيشا, шен эскар тӀехь а хӀоттийна, عدده, цуьнан число дара хьуна, 60 ألف جندي, 60 тысяч тӀемало вара, وكان في جيشه عدد من الفيلة, тӀаккха цхьа количество слонаш дара цуьнан эскар чохь. ومضى يشق طريقه, шен некъ дӀа а бохуш, хадабеш дӀавахара иза, لا تقف له قرية, цхьа а юрт цуьнан дуьхьал болу ницкъ болуш бацара, حتى وصل إلى المغمس, Магъмас бохуш цхьа меттиг ю иза, точно муха ю ца хаьа суна, цига кхаьччац. Магъмис хила мега, Магъмас хила мега иза. وهناك ساق أموالا لقريش. ТӀаккха Къурайшийн даьхни шена хьадалийра цо боху, то есть именно скот ю хӀокху. Сакъа бохург цхьа бежнаш далахь уьш дӀадигар, схьадигар ду-кх и. منها 200 بعير لعبد المطلب. Церах 200 верблюд яра Ӏабдул-МутӀалибан. فجاء عبد المطلب. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб веара хӀокхунна тӀе, وكان سيد قريش, Къурайшийн эла вара иза. وقابل أبرهة. ТӀаккха وقابل أبرهة, то есть хьуна тӀекхечира иза. فلما رآه أبرهة أجله وأكرمه. Абрахьана гинчу хенахь цо сийлахь вира иза, цо лерам бира цунна боху, иза Ӏабдул-МутӀалибина. وقال له, цо цуьнга элира: ما حاجتك, хьо хӀун лаьа шу, стенна веана хьо суна тӀе аьлла, иза Абрахьас боху. فقال, Ӏабдул-МутӀалибас элира: حاجتي أن يرد الملك علي. ТӀаккха и сан йолуш йолу, и сан, хӀун ю иза, сан собственность, ахь суна хьаялар хьашт ду-кх со вегар. علي, или на, так, иштта дац, حاجتي أن يرد الملك علي 200 بعير، 200 بعير التي أخذها. Иза паччахьо, то есть и ву, вуьйцург прямой ша къамел дийриг. Цо суна и сан 200 верблюда ша хьаэцна йолу хьаяла и хьашт ду-кх сан, элира цо. فقال أبرهة, Абрахьас боху тӀаккха: قد كنت أعجبتني حين رأيتك. Хьо суна гинчу хенахь, хьо чӀогӀа хеттера суна боху цо, Абрахьас цуьнга. ثم زهدت فيك حينما كلمتني. Юха хьо цхьа кӀезиг хийтира суна, ахь хьо къамел дан волавелча. Хьо цхьа чӀогӀа стаг ву моьттуш вара со, хьайн, хӀун ю иза, дӀадахха хьайн эскар, Макка Ӏадита, хьаьжцӀа ма доладе, цуьнан веана ву моьттуш вара со, хьо хьан верблюдаш тӀе бала болуш ца хилла дац, уже атта хийти суна боху цо. أتكلمني في 200 بعير, хьо соьга и верблюдаш вийца веана ву, и 200 верблюд. وتترك بيتا هو دينك ودين آبائك قد جئت لهدمه لا تكلمني فيه. ТӀаккха Ӏаддуьту ахь хьайн и хьаьжцӀа, Ӏаддуьтуш ву хьо хьан дин долу, хьан дайшин дин долу, со веана и догӀо, لا تكلمني فيه, цунах лаьцна вистхуьлуш ма вац хьо соьга. قال عبد المطلب, Ӏабдул-МутӀалибас тӀаккха элира: أنا رب الإبل, со иза верблюдашийн эла ву, са ду уьш. وإن للبيت ربا سيمنعه, иза цӀений шен дела ву, и лардийр долуш аьлла цо. То есть хӀокхо ша цуьнца сагатдо, иза АллахӀан цӀа ду, цо цхьаъ дийр ду, цунна верблюдашна ас сагатдан дезаш са ю боху цо. قال, тӀаккха цо элира иза Абрахьас: ما كان ليمتنع مني, соьхьа защититься далур дац иза цӀийнуг аьлла цо. قال, тӀаккха Ӏабдул-МутӀалибас аьлла: أنت وذاك, хьайн далуг де бохург ду-кх иза. Хьо ву хьуна и цӀа а дона, хьайн далуг де, хьажа тӀаккха бохург ду-кх иза. ولجأت قريش إلى الجبال, тӀаккха Къурайш бахара, лаьмнашка бахара уьш, то есть дӀалочкъуш. وجلست, охьахийшира, تنظر ما يصنع أبرهة, и Абрахьас хӀун до хьовсуш охьахийшира уьш боху. وأعد أبرهة جيشه, шайн эскар вовшахтуьйхира цо, кечдира цо, وتهيأ لدخول مكة, кечвелира иза Макка чу ван. فلما وجهوا الفيل, цара и слон, إلى، وكان اسمه محمودا إلى مكة برك, цара и слон, цуьнан цӀе Махьмуд яра, цара дӀахьажийначу хенахь Макка агӀо гураш тӀе охьахиира боху. وضربوه, цара цунна йиттира, ليقوم فأبى, и хьалагӀаттархьама, хьала ца гӀаттара боху. ولما غيروا وجهته قال يهرول, кхечу агӀо хьалагӀатто хьовсина, цо хӀун до хьовсуш, кхечу агӀо дӀахьажийча, хьала а гӀеттина дӀададира боху слон. ثم أرسل الله عليهم طيرا أبابيل, أبابيل боху, جماعات جماعات боху ду шуна дуккха. То есть АллахӀа царна птицанаш тӀелаьхкира дуккха тобанашкахь, تحمل أحجارا, тӀулгаш хьаэца долуш. فلا تصيب أحدا منهم إلا أهلكته كما قال تعالى, и тӀулг цхьанне тӀекхеча ма бацара хьуна, иза тӀулго уьш хӀаллакбеш бен АллахӀа ша ма-аллара. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Хьуна ца гина АллахӀа иза фил эскаршна, и слонций долуш долу эскаршна хӀун дина, эскаршна хӀун дина. ألم تجعل كيدهم في تضليل, церан мекарло гал ца яьккхира ша боху. وأرسل عليهم طيرا أبابيل, царна, то есть хӀокхахь АллахӀа в третьем лице вуьйцуш ву, АллахӀа церан мекарло гал ца яьккхира, цо царна тӀе птицанаш, и хьозачий ца даьхкинера дуккха, ترميهم بحجارة من سجيل, царна тӀе лестош тӀулгаш поппарах болу. فجعلهم كعصف مأكول, йиъ йолу буц санна ца бира цо уьш, то есть хӀумма йоцурш хир бохург ду-кх. حادثة الفيل, иза фил, то есть и слонний и событий, وقعت في شهر المحرم, Мухьаррам баттахь хилла ю, الموافق لأواخر فبراير, хир ду-кх хӀара, февраль алачу вар, أو أوائل مارس, март бохург вар. سنة 500 371 ميلادية. То есть, тӀаккха الموافق боху, соответствующий боху ду, тӀаккха февраля конецан или начало марта 571 года по григорианскому календарю. Вайниг йоцуш, и вай 2000-й бохуш вай лелош. أي قبل ميلاد الرسول عليه الصلاة والسلام بحوالي شهر ونصف تقريبا. То есть иза до рождения пророка, عليه السلام, примерно месяц или полмесяца, примерно боху. ولعلنا نقف معها الوقفات التالية. ХӀинца вай дӀахӀитта мегар ду, хӀокху хӀара событие вай йийцина йолу, цу чуьра цхьацца меттигаш хьаоьцуш, то есть следующий и моменташ кегор ю вай боху. Кегийча дика хир ду вай боху. ХӀинца уже вай как бы цхьа дӀайоьшу вай. إن حادثة الفيل جاءت. ХӀара событие еана, لتبرز وتعلي مكانة قريش بين سائر القبائل العربية. Гучуяккхархьама, хьалаайбархьама къурайшийн меттиг кхийолу Ӏарбийн племенаш юкъахь. فهي القبيلة التي حميت. Иза ша цхьа юрт ю ларйина йолу. وإن لم تكن هي المقصودة، وإنما جاءتها الحماية تبعا. Хотя именно и къурайш бацара хӀокху лаьаш берш, АллахӀа ларбинарш. ХӀунда аьлча царна деана долу гӀо, иза деана ду تبعا боху, то есть кхечу хӀуманна тӀаьхьа, то есть ша и Макка, и меттиг ю, и ю ша сийлахь. Цигахь уьш хилар бахьана долуш, еана ма яц, уьш цхьа дика нах хилла деана дац царна, и аларчу вара. وأرضها هي الأرض التي حرست, то есть и къурайшийн латта ду, лардина долу латта, то есть хӀокху событехь и юьйцуш вара. وسائر القبائل انتصر عليها أبرهة. Кхийолу племенаш уьш эшийнера и Абрахас. واستباح أرضها وهو في طريقه إلى مكة. Церан латта хьанал динера цо шена, шена дитинера цо, ша Макке воьдучу хенахь. فإذا ظهرت وبرزت مكانة قريش وتميزت على سائر القبائل, тӀаккха гучуяьлла хилча, иза къурайшийн меттиг, иза хьакъаьстина хилча, кхийолу ярташкара хьакъаьстина хилча, ثم بعث منها وفيها محمد عليه الصلاة والسلام, тӀаккха юха царна юккъера Мухьаммад, тӀаккха пайхамар вина ваийтча, فتابعت هذه القبيلة, хӀара племя цунна тӀаьхьа а язъяхь Къурайш, انقادت سائر القبائل العربية, кхийолу Ӏарбийн племенаш тӀаьхьа йозур ю, тӀаьхьа йогӀур ю аьлла. ТӀаьхьа йогӀур ю боху. فهي أشبه برأس. ЧӀогӀа гуттар тера ю хӀара Къурайш племя цхьана коьртах, صنع, цхьа хӀума деш корта бу, цхьа ойла еш балахь, хӀуъа деш балахь, ثم تابع فانقاد سائر الجسد. Юха цунна тӀаьхье хьадогӀу цунна дегӀ боху. То есть коьртан лиънарг деш ма ду я дегӀ. وما قيمة الجسد إذا ذهب الرأس. ХӀун мах бу хьан дегӀан корта ца хилча боху. يشهد لهذا المعنى أن قبائل العرب, хӀокху маьӀнан да свидетельство до, что кхин Ӏарбашийн племенаш, حينما كانت الحرب سجالا بين الرسول عليه الصلاة والسلام وكفار قريش, тӀом болчу хенахь, с переменным исходом, элчана, Къурайшана юкъахь, سجالا боху, цкъа хӀокхарна толам хуьлуш, юха вукхарна хуьлуш и боху ду шуна. Иштта тӀом болчу хенахь, كانوا ينتظرون ويقول, собар деш хилар уьш, цара алар: إن هزم محمد قريشا دخلنا في دين محمد. Нагахь санна Мухьаммада Къурайш эшабахь, Мухьаммадан дин чу довр ду тхо. وإن بقيت الزعامة في قريش, нагахь санна и хӀу иза паччахьалла Къурайшкахь дисахь, لم نكن خسرنا علاقتنا بها. Вай хадийна хир яц, вай цаьрца йолу связь эшор яц вай. То есть дукха Ӏалтий ду вай аьлла, иштта Ӏийна уьш. ولما انتهى الأمر, тӀаккха и гӀуллакх чекхдаьллачу хенахь, ودخل الرسول عليه الصلاة والسلام مكة فاتحا, элча толам боккхуш Макка чу веанчу хенахь, وانقاد هذا الرأس, хӀара корта охьатаьӀначул тӀаьхьа, то есть Къурайш, انهالت القبائل العربية, охьатаьӀира, тӀаккха хӀара племенаш Ӏарбий للدخول في دين الله أفواجا, дин чу яхка толпами, тобанашкахь. فبعد فتح مكة نزل قول الله تعالى, фатхь, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа АллахӀан дош доссира: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. АллахӀан толам беача, والفتح, шен цхьаммо гӀармаш ду. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, хьуна гича нах дин чу богӀуш тобанашкахь. فسبح بحمد ربك واستغفره, АллахӀ хьаставе, цуьнгара гечдар деха, إنه كان توابا, иза бакъалла тоба къобалдеш ву. فقد سقط الرمز الذي صنع. То есть символ, символ боху ду ша, символ лаьцна чӀогӀа лоруш хилла Къурайш, уьш охьаийги, الذي صنع, йина йолу, то есть нахана чӀогӀа хетта хьалайбина лелийна йолу. فتبعه من كان يقلده ولو لم يكن هناك قبيلة قائدة. فتبعه من كان يقلده. ТӀаккха цунна тӀаьхьа а везира, и цунна тӀаьхьа гӀош верг боху, кхидӀа. То есть Къурайш чӀогӀа хеташ хилла, цара дийриг дийр, цара диннарг дийр ду вай бохуш хилла, тӀаккха цара дин чу баьхкича, уьш дин чу баьхкина. ولو لم يكن هناك قبيلة قائدة لاستمرت الدعوة تواجه القبائل العربية قبيلة قبيلة. Нагахь санна цигахь цхьа хьалхара, цхьа племя ца хиллехьара, хӀара даӀват хир дара, кхидӀа кхийолу Ӏарбий племенашна тӀедоьдуш, цхьацца тӀедогӀуьйтуш. То есть каждыйчуьнга дийца дезар дара. ТӀаккха хӀокхахь хӀорш чӀогӀа бу, тӀаккха чӀогӀа хӀорш, хӀорш ву, чӀогӀа хӀорш тӀехь и деш хилча, вай а дийр ду аьлла, иштта ситуаци нисъелла хӀокхахь. То есть иза къурайшцийн тӀом бинчхьана, уьш дине балийчхьана биснарш тӀаьхьахӀуттуш вариант хилла гӀерташ вара. قال ابن هشام في السيرة, Ибн Хишамас боху шен сира жайни чохь: فلما رد الله الحبشة عن مكة. И Абрахьа, цуьнан хьабаши эскар цо юхатоьхначу хенахь Маккан тӀера, وأصابهم ما أصابهم من النقمة. Царна тӀебеана болу бала тӀебеанчул тӀаьхьа, أعدمت العرب قريشا وقالوا, Ӏарбашна чӀогӀа хийтира Къурайш, цара элира: هم أهل الله, уьш АллахӀан безаш нах бу, قاتل الله عنهم, АллахӀо церан дуьхьа тӀом бина, وكفاهم مؤنة عدوهم. Муъна бохуш ша цхьа снабжение боху ду, хӀинца со хьакхетарехь, АллахӀо ларбира уьш церан снабжениех, церан дош долу герзанах ала мегар ду-кх ша, вуьшта муъна ца яан продовольствие иза маьӀна хӀун локху. Ну, вай хӀокху иштта маьӀна гина Ӏаддуьтур ду, кхин кегар ца деш. كفى боху защищать аьлла маьӀна ду. قال تعالى, АллахӀо боху: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا. Ца гойтий иза нахана ас и хьарам, то есть المسجد الحرام, хьаьжцӀа, безопасный диний ца го царна. ويتخطف الناس من حولهم. Цуьнан гонахь болу нах хьалоьцуш, бойуш ма бу боху АллахӀо. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Пуьччех теша а тешаш, Делан ниӀматах керстанал деш бу уьш боху. يقول الشيخ محمد الطاهر ابن عاشور في تفسيرها, хӀокху аятан тафсир деш хӀокху Ӏелам стага боху: هذا تذكير خاص لأهل مكة. ХӀара цхьа къаьстина, цхьа хьехам бу Маккахь Ӏаш болчу нахана боху. وإنما خصوا, уьш хьахаьржина хьуна, къаьстина хьуна من بين المشركين من العرب, кхиболу мушрик нахах, Ӏарбашах, لأن أهل مكة قدوة لجميع القبائل. ХӀунда аьлча и Макка, цигахь Ӏаш болу нах, иза пример ю йисина йолу племенашна. ألا ترى أن أكثر قبائل العرب, хьуна ца го дукха йолу Ӏарбашийн племенаш, كانوا ينتظرون ماذا يكون من أهل مكة. Уьш собар деш ма яра, хӀун хуьлу те иза Маккахь болчу нахана. فلما أسلم أهل مكة, цара уьш дин чу баьхкинчу хенахь, يوم الفتح, то есть Макка хьайоккхучу хенахь, أقبلت وفود القبائل معلنة بإسلامهم، معلنة إسلامهم. Хьаяьхкира дуккха племенашийн делегацеш хьаяьхкира, хьа гучудоккхуш шайн ислам. هذا الرجل الكناني. هذا الرجل الكناني الذي خرج من بلاده إلى اليمن، لماذا خرج وقطع هذه المسافات الطويلة؟ То есть вай начале виснарг варий, иза Къулайс бохучу ву ван, цу чохь гӀурт дӀабинарг вуй, и ву вай вуьйцург. То есть хӀара Кинан цигара вара иза, то есть хӀара Кинани, хӀара иза Кинана бохучу меттера хӀара таг араваьлларг шен махкара, Йеменера, ХӀунда араваьллера иза, хӀунда хадийнера цо хӀара беха некъ, хӀунда хадийнера цо боху. لقد قطع هذا الرجل هذه المسافات الطويلة. ХӀокху стага хадийнера хӀара еха расстояние, انتصارا لمعتقده, шен Ӏакъида ларъеш. وانتقاما لحرمة البيت. ТӀаккха бекхам беш, шен хьаьжцӀан хьурмат лардеш, цунна бекхам беш. سار بنفسه, ша ара а ваьлла, وضحى وبذل في سبيل مبدئه. وضحى бохург цхьа пожертвовать дина цо, وبذل في سبيل مبدئه, шен принципаш дуьхьа къахьегна цо боху. وهو موقف يذكرنا حق ديننا علينا. Иза цхьа хӀума ду цо динарг, вайна дагадоуьйтуш вай хьакъ вай динан хьалха. أن نسير ونبذل ونضحي من أجل الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. То есть, цо хӀун дагадоуьйту, вай дӀадахьа, вай къахьегийта, вай жертваш приносить яйта, даӀват дуьхьа, АллахӀан дине кхайкхар дуьхьа. То есть, цхьа дин доцуш, и стаг ву ара а ваьлла, ша ван дӀадаьккха цо, тӀаккха вай вообще чӀогӀа хила ца деза боху. إن العديد منا, дуккха нах вайх, ليشعر بالتكاسل. Олу. Да, дӀаяьлла вай. ХӀара чекхдоккху вай, хӀара. Конец ю, чекхдоккху вай. إن العديد, вайх, дуккхачу нахана, منا, вайх, ليشعر بالتكاسل. То есть лень хаало вайн боху, للقيام لهذا الدين, хӀокху дин дуьхьа дӀахӀитта. في أقل الأمور, кӀезиг хӀуманашкахь. وهذا الرجل, хӀара стаг, يمضي في رحلة شاقة, тӀаккха араваьлла, еха хала поездке араваьлла, لأجل مقالة سمعها. Шен цхьа хезна долу дош бахьана долуш. То есть Абрахьа вогӀуш, то есть цо хӀара дина, важа дина, вогӀуш аьлчи, цо цигахь иштта канисат дина, шен меттиг чӀогӀа хеташ ву аьлла. То есть хабар хезна цуьнан, и къамел бахьана долуш араваьлла ву, يريد أن ينتصر لبيت الله, Делан цӀена, цуьнан бина болу цатам дӀадехьа гӀерташ. إنها همة وتضحية, иза, тӀаккха, همة боху ша цхьа пыл боху ду иза, то есть цхьа, وتضحية, иза жертва ю цо дӀалуш йолу. متى كانت في قلب مسلم نصر الدين وسعى في رفعته. Нагахь санна цхьа бусалба стеган даг чохь хуьлий и хӀумаш, динан гӀо до цо, дин хьалаайбарехь къахьоьгу цо боху. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.